Monster Kondo, sagt er. Oh, die Manni stinkt noch ärger. Oh, Vorsicht! Ein Hirn! So, was hammer do? Nix. Pass auf, do bin ich kemma. Wie schaut denn do aus? Do is nix. So, mol. Kemmen Se wieder. Die Pappenheimer vom Dienst. Na, schaut nochmol. So, war's das? Das war's ja schon. Das war noch nix. Au. Immer mir aufs Hirn. Pass auf, wo kommt er? Pass auf, do hammer en Schalter. Brauch ich den? Auf jeden Fall brauch ich die Munition. Oder net? Ja, do schau her. Ein Rudel Köter. Die hab ich ganz gern. Am liebsten dode. Nein, du beißt mich net. Von jedem lass ich mich net beißen. Ja, pass auf, jetzt hammer do eine Kugel. Und ein Nachtsichtgerät. Die Kugel der Unbesiegbarkeit. Die heb ich mir auf. Könnt ja sei, dass noch was Schlimmeres kommt. Ja, was hammer denn do? Die Bibliothek. Oh. Aus der Bahn. Bin etwas in Eile. Doppelt draufhalten. Ja, das überlebt. Und hier noch. Bleibt mir nix. So, war's das? Pass auf, eine Rüstung. Eine Rüstung. Und dann hammer do noch einen Schalter. Oh. Scheiße, der Brandstifter. Ich scher die Sau, geh weg. Komm schon. Und für die Herrschaften gibt's Plasma. Ja, was is? Do geh ich hie. Oh. Und draufhalten, sieht nix mehr. So, Plasma, do hammer en Schalter. Ja, nur e Kur. Geht aber aus. Net, dass ich noch en Kuhstall find. Wie komm ich do mit? Oh. Vorsicht! Pass auf, Nachtsicht. Und die Kugel. Jetzt brenn ich durch. Durch den Sauhaufen. Ja, Scheiße. Kommen Sie auch noch. Sehr fix. Immer is auf emol, gell? Ja, war's des? Pass auf. Rüstung, ein Geheimnis, bissel Munition. Und gehn mer do um. Nein, wart emol. Oh, Scheiße. Geht von dem Marine weg, meiner. Klettert. Ein Marine für den guten Zweck. So, was hammer do? Oh. Ein Pfeil. Der zeigt um. Ja, und? Des is sie. Ein Schalter. Nein, halt die Schnauze. Brauch die Munition. I think I heard something. Bitte, aber Schalter. Oh. Auf geht's, Marine. Lass dir nix gfallen. So, jetzt hammer do den gelben Key. Oh. Marine, geh uff. Ach, jetzt hammer do. Right behind you. Ah, Treppen? Die baut doch keiner. Ja gut, wenn er meint. Und da vorne gibt's jetzt, was is denn das? Was? Wo is der blaue Key gekommen? Scheiße, wart einmal. Das war doch der blaue Key, oder? Da vorn. Warte, nochmal. Alter, die Kuh wickert. Und der Köter des Hauses. Geh weg da. I got your back. Don't worry. Pass auf, da vorne is der Key, oder? Halt das. Der blaue Key. Da is nix. Was tut denn der, ha? Er geht da rein. Ja. Na, gibt noch mehr Munition schon. Geil. Und ein blaues Kugerl. Oh. Scheiße. Ja, da is zu. Scheiße, mir brennt der Arsch. Wo is denn der Marine? Ja, da gibt's ja noch mehrere Gegner. Scheißdreck, der hat mich. Der hat mich erwischt. Mein Gott, die Pfeife vom Marine. Wenn's ernst wird, dann haut er ab. Pass auf, nochmal. I got your back, man. Pass auf, da rein. Dann werd ich gleich mal. Pass auf, mit die Raketen reinhalten. Moment, speichern. Und reinhalten. Da geh weg da, mein Platz. Mir brennt da. Oida, was des? Gott sei Dank. Pass uff, Geheimnis. Allerdings kemmen do hinten ach noch welche. Ja, und? Geht net. Die wollten sich verstecken. Marine. Is der fort? Oder besser gesagt tot? Ja gut. Ah, do is er. Was hammer noch? Der tot, schon, oder? Möcht ma moanen. Ja, pass uff. Do hammer nix mehr. Listen, we've been lucky so far, but Scheiße, wohin? if I start to turn, Do is zu. Ja, ja, ich bin gleich tot. Zu meinem Leid. I got your back, man. Don't worry. Nemm ma die do. Oh Gott, Marine Gewiere. Ja, do is noch einer. Sehr gut. Scheiße. Jetzt bin ich in der Schlung. Brauch ich Medikit. Ganz dringend. So, wo geht denn durch? Oh. Ja, ich seh nix mehr. Vor lauter Tote. Ja, klangt's jetzt? Schon, oder? Schön langsam. Pass uff, ein Medikit. War do noch was? Nix mehr. Scheiße. Do rasten. Ja, do Finster. Aha, pass uff. Medikit. Nemm ma das große. Ja gut, zurück an die Arbeit. Ich glaub, bissel was hammer noch. Und zwar kann ich jetzt, wo kann ich rein? Do rein. You guys think we're gonna make it out of this at all? Ja, nemm ma Plasma. Man weiß ja nie. Oh, da is unser. Der Marine, der lebt noch. Hätt ich net gedacht. Ja, wo kommt denn der her? Ja, was hammer denn do? Das Fleischlager. Okay, Leut, jetzt hab ich den blauen Key. Nein, den roten. Den blauen hab ich schon gehabt. Ja, was is denn das do? Oh, ja, grad do oben. Blöden Schädel. Ja, die aa noch. Oida. Heit wollen sie's wissen, gell? Der rode Key. Oh, do geht's schun ossi. Awwer do war noch e Schalter. Oh. Mein Gott, schun. Der Schädelproduzent. Mol net gut. Oh Gott. In die Schädelorgie. Oida. Was war dann des? Des do unten? Aha, ein Geheimnis. Schau dir des an, ein vernünftiges Geheimnis. Des loss ich ma eigeh. Okay, Leit, ich dät mol sagen, jetzt zischen ma ab.